Los perros no pueden dormir en la cama porque son animales sucios. Eso dicen algunos humanos que no tienen ni idea de la vida. Así que, oigan a mi tía, animal sucio será su abuela. Yo estoy mucho más limpio y además tengo más vacunas que muchos humanos que conozco. Así que ya sabéis, no jodáis y vivir mejor. No tengo nada más que decir, me voy.